Bonjour, reprise des traductions sans filet. Il y a bien longtemps, la dernière remonte au 16 février et nous sommes aujourd'hui le 6 mars. Cela fait d'ailleurs un an à peu près, je n'ai pas vérifié, que j'ai commencé cette série et je vais aujourd'hui vous proposer la 95e traduction sans filet. Alors je me suis emmêlé les pinceaux lors de la précédente, j'avais annoncé la 95e. En fait il n'y a pas de numéro 93, donc je fais aujourd'hui le numéro 93. Oui, c'est n'importe quoi. Mais bon, je pense que vous avez l'habitude. Alors aujourd'hui, il y a beaucoup de vent, il y a de la tempête, j'ai une migraine atroce qui ne passe pas depuis hier après-midi, mais ce n'est pas grave, c'est le printemps des poètes, et donc on va traduire de la poésie, un poème de Daniel Maximin, un poète guadeloupéen, très important, et dont j'ai choisi un poème qui est en quelque sorte une sorte de, on pourrait dire de manière un peu cuistre peut-être, de réécriture du mythe des androgynes. Donc on va parler d'amour, soyons amoureux. Aujourd'hui, la clé du chant. Nous sommes tous l'un à l'autre, des îles à double tour, la clé de l'une entre les mains de l'autre. Et les yeux chercheurs d'or ouvrent le chemin des lèvres au détour des oreilles en quête de murs fraternels. Et le cœur bat, sans penser à demain, car l'amour est gaucher, mais il n'est pas aveugle. Il sait que le désir surestime l'avenir, mais la tendresse est un présent qui éclaire tous les sentiers de l'être, d'une caresse tellement sincère que les yeux sont fermés. Alors je n'ai, comme d'habitude, rien préparé, je vous montre juste la disposition graphique, typographique, enfin graphique en tout cas, du poème sur la page. Il s'agit donc d'un poème en vers libre plus qu'en prose. On a en quelque sorte trois paragraphes, trois strophes ou trois versets, donc sans structure métrique figée, et sans système de rime non plus, ce qui bien entendu est toujours un aspect que je considère dans le choix des improvisations. Il y a quelques exemples que vous pourrez retrouver de traductions improvisées de poèmes avec des rimes, mais c'est toujours assez compliqué quand même. Alors la seule chose à laquelle j'ai réfléchi avant cette improvisation, c'est le titre, hein, la clé du chant, qui est évidemment un jeu de mots sur la clé des chants. Donc évidemment, pour ce jeu de mots, effectivement, en choisissant le poème, j'ai pas pu m'empêcher de gamberger un petit peu. Et donc, je pense qu'on peut peut-être transposer avec un autre type de jeu de mots, qui est non pas évidemment avec l'image de la clé des chants, mais avec le jeu sur singing in key ou singing off key, c'est-à-dire chanter juste, chanter faux, qui se dit en anglais à l'aide du mot key, la clé. Donc c'est sans doute une possibilité. Je proposerai donc, alors ça va être à l'oral, donc ça va être un peu compliqué, mais singing in key, normalement, ça ne prend pas de signe de ponctuation particulier. Mais ici, je proposerai d'ajouter un trait d'union entre singing et in, histoire simplement de modifier légèrement l'expression et de signaler ou de souligner le jeu de mots. Donc singing in key. Et là, on entre dans le vif de l'improvisation. Nous sommes tous l'un à l'autre des îles à double tour. We are all to one another double-locked islands. Là, je ne suis pas sûr. La clé de l'une entre les mains de l'autre. Et c'est cette expression qui me faisait parler d'une sorte de réécriture du mythe des androgynes, de l'emboîtement, le fait que l'idée de l'âme sœur aussi, que l'on retrouve aussi dans l'idée de l'âme sœur. La clé de l'une entre les mains de l'autre. The key to one island is in the hands of another. Et les yeux chercheurs d'or ouvrent le chemin des lèvres. And gold-seeking eyes, je pense que je vais abuser probablement, user en tout cas, et peut-être même abuser, des participes présents, des tournures en ing, qui risquent d'être assez pratiques, puisqu'il y a énormément d'expansion nominale et d'accumulation d'adjectifs ou de compléments du nom. Donc je pense que les tournures en ing seront probablement assez pratiques ici. And gold-seeking eyes open up the path of lips. Au détour des oreilles, wandering away from ears that, alors en quête de murs fraternels, c'est les oreilles en quête de murs fraternels. Alors ici, d'ailleurs,
alors, des oreilles en quête de mur fraternel. Alors mur fraternel est au pluriel. Je pense qu'il y a une difficulté que je n'avais pas entrevue dans la traduction de fraternel, parce que fraternel, si on reprend la racine avec le frère, c'est brotherly, mais c'est vrai en anglais on dit aussi sisterly, et si c'est l'idée de fraternité, en fait il faudrait peut-être échapper à ce choix difficile, embarrassant entre brotherly, hein, frère, et sisterly, la sœur sororale en quelque sorte. Donc je suis tenté en fait dans l'immédiat de traduire plutôt par friendly ou compassionate. Il faudra éventuellement améliorer ça. Donc and gold-seeking eyes open up the path of lips, wandering away from ears that look for compassionate walls. Et le cœur bat sans penser à demain. And the heart beats without thinking of tomorrow, car l'amour est gaucher, for love is left-handed, mais il n'est pas aveugle, but love is not blind. Il sait que le désir surestime l'avenir. Love knows that desire overestimates the future, mais la tendresse est un présent. Alors ici, la polysémie du terme présent en français dont use ici Daniel Maximin, il n'est pas le seul à avoir bien entendu tenté ce jeu de mots, cette ambivalence bien sûr du cadeau et du temps présent. Ce choix ne peut être fait en anglais, je vais donc opter pour le sens de présent au sens de cadeau. But tenderness is a gift qui éclaire tous les sentiers de l'être, which brightens all the paths of your being. Alors pourquoi j'ai dit your being ici d'ailleurs? Enfin, il faut toujours s'interroger sur ces automatismes ou ces pseudo-automatismes. Les sentiers de l'être, bon, qui est évidemment une tournure extrêmement abstraite, théorique. The paths of being. The paths of being, ça fait vraiment extrêmement abstrait, extrêmement philosophique. Je ne sais pas si ça convient tout à fait. Which brightens up, which lights up all the paths of one being, of... Bon, je sais pas. D'une caresse tellement sincère que les yeux sont fermés. With such sincere stroke that eyes remain shut. Voilà pour une première approche, comment dire, improvisée, un premier brouillon presque, on pourrait dire, de cette traduction du poème de Daniel Maximin, La clé du chant, tiré du recueil, republié en poche, hein, aux éditions du Seuil, en point Seuil, L'invention des désirades. Voilà, bonne journée.